nigo abaremi b'echiombe anene mono chiri chia mabere basemio gwetanga korwa gutumika ebinto biroseirie plastic anene mono chingaki chire baokama nabo igo kugacha amabere abo bune chira yamo yo gwetanga na maroire akoretwo ni ebinto ebio biroseirie chi plastic ayangorengana no mo director of Daily Board omoske Josephine Omano oyotebire nigo babwate osenigo babwate kerengererio kyogocha gocha kyobosemio nabo igo amegirio gochase abaremi bonse b'echiombe ase chipunge chionsi me county ya Nyamira. Fatika Dikisemba na roboti rokobwatia. Abaremi b'amabere nigo bakureirwe buna ekero bagukama chiombe chiabo baitange korwase ogutumeka ebubuyu gose chi plastic ao buna enchira eyemo yabo yo gwetanga korwase amarwaire ayo agocha kubwatikana ne butumeki bw'echi plastic echiga ayayiga nigo akwanirwe nomo director o Kenya Daily Board omoske Josephine Omano mangana yo gutumeka ebubuyu mama etenga amabere nabwate goseni gari raisi sana gosalekana kwa abantu abanywa amabere oborwaire ekero abantu baitu basomya bali migoro ya mabere nandi nake amabere agwente ko ba 100 gosena kya gwente ko ba kakobogoli waseke busi igo toko somya bali baitu babogoli emetungi eliere stirless nere kunyara koba gekobogoli amabere buya so tatutwetange kurwa samarwaire ali akorwa se chi plastic ukwana na bareke bamangana amaya homugaso rero kurase umugobani oyomo imeye county ya Nyamira nigo umuske Josephine Omano poigo akwanera emeroberio eriagendrete gwikirania ase okwene kiabona umuremi bwa mabere nere nkonyorare rigesarigia ritiko gochase erinde nale wakereko kwa abantu baitu banyamira nga kakinto sierio beremi kugotuga chiombe chibwate chibesa mambia kuwaka mamambia nechibesa kwabe komo kuwaka maranchi nechibesa kwabe komo kuwaka mamarogoba nechibesa kwabe komo nale koba omoya bali baminto banyamira tikatutuge chiombe asobonge egere bwango iga tubwato murobe nabali myaba ewiki yebuna tugocho chakaiga kubasomi kwenda tole kobeka emikakati yogo chake kiri Maria se county ya Nyamira inabeire ngo kwanira samatuka mange ensemo yende otebere gochakira rituko rya Jumatatu ewiki egocha nigo abaremi abayiga b'amabere barachake konyora amaigerio enchira inkia baragendere konyora rigesarigia bancheire naende tonyole program ende yogo somia abaremi baitu banyamira eyera chake Jumatatu chitariki 14 togo chigosomia abaremi 200 kere constituency kuna tobwate constituency inya second ya Nyamira otora batosomya bale 800 ndochake ne constituency ya West Mugirango awasto josomelia bale mibaito aligati ya hotel asito josimeke mete 500 ase skuru ya Sasati primary na ande tosimeke mete 500 ase skuru ya Ibucha primary abu asito bwate emete ya indigenous na boy gonto bwate chi afkato to josimeke kere skuru ase chi skuru ya Chibere afkato amisini tosimekere Sasati echichire grafted poigo ogendereire kuburia abaremi bagendere gotigara imeye serikali eregeti buna injira eyemo yaye kogenderera gwikirania amagenderero ao ase abaremi abayiga neri our excellency Dr. William Samuel Ruto esengencho atoeteribaga ryomongina Josephine Omano etaya agachikoba director garia Daily Board nande bono twachakira omoroberio ria to promise ati moigwete pake primary singo tobekera ari Nyamira. Let us support Dr. William Samuel Ruto in his plans of bottom up so that we can achieve what we want. Chingaki echecho nigo omoske Josephine Omano oyoboigo ore omwana siasa korwase county ya Nyamira anene obwate riansa se kerogo kyabangina nigo eyakeire ekoko boigo abanyamira baminto bamaetenga county yaito ya Nyamira aserigere tiboniga tetaitikende yose getaito oburabu ireteringo teba nga omongine taya negendo gekore to oburabu negendo gekore to oburabu talinga nekieni gosekende no muntu gwata magenderero igo nonde ase res nande tigamba shwa abantu baminte kero murange kirogo Nyamira nechenche nande nigera be county number 1 asa magenderero hingo ripotera Getembe korwase bunge eyeiga ya West Mugirange gutoka imeye county ya Nyamira Fatika Dikisemba.